Швыжьымта бзита хвду ззабауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Ужвыгьи сквшыкӏ нагӏдаситӏ. 2021-хауа асквш апны Къарча-Черкес ахабарква йцӏыхъвахауа хӏнатра апны асквш аурала хӏзынйаз агӏаншара хъадаква хӏрыквгӏашӏасуаштӏ. Йапхъахауата аэкономика йгьи социал нархараква хӏгватра рзынахӏырхуштӏ. Абаза район абзазара апны йыншаз агӏаншара хъадаква йрыуапӏ Албыргӏан кыт апны марамыз асаби гӏазарта шӏыц анхара ъаджвыквнацӏаз. Марамыз Албыргӏан рсабигӏазарта 80 саби йрыквыргӏапстӏ. Араъа йгӏахъыртӏыз ясли зхьзу агвып сквшыкӏи бжакӏи йырту ахвыцквагьи гӏарахвитӏ. Йшалакӏу йгӏайуа асабиква рныбыжь йаквхта пщгвыпкӏта йалыхпӏ. Сквш щарда цӏуата Албыргӏан кыт Абаза район апны йазпшуан абзазагӏвчва сабигӏазарта шӏыц. Абар сынчӏва сабигӏазарта шӏыц хъхӏтӏытӏ. Ауи асабигӏазарта национальный проект «Демография» апкъ йтата йдыргылтӏ, йдыруыхватӏ. Йшыжвбауа апшта, асабигӏазарта пшдзапӏ, лашарапӏ, тбгӏапӏ. Асабичкӏвынква араъа рыцӏа-йхвыцдзу, ясельный возраст зхьзу гӏахӏрайкватӏ сынчӏва. Ауат рпещчкӏвынква йшатахъу апш йадгалапӏ, амапсымаква, игрушкаква, сиздырума, щарда рымапӏта йгвыргъьачӏвауа йхӏызгӏайитӏ. Ари асабигӏазарта сквш щарда хӏазпшуан хӏаргьи. Абаза район къару щарда адхӏцӏатӏ, йзыргылыз астроительква, подрядчикквагьи швабыжта хӏырзыразпӏ, йхӏтахъыз шабгу хӏзыдырхъйатӏ. Анчвагьи, абачвагьи, ахӏбачва, асабиква, ахвыцква, сиздырума, зымгӏва кыт шабгу швабыжта йагвыргъьатӏ. Йпшдзу, йлашару асабигӏазарта уыжвгӏанчӏви тахъыраква йрыквыргӏапста йадгалапӏ. Ари асабигӏазарта апны йанакӏвызлакӏгьи апхьара сахӏатква швабыж йджьащахъвата, йнардзата йадыргалун. Ужвы абжьагӏвква рылшараква рыцӏагьи йрылахӏатӏ. Швгӏай, апхьадзара хӏыза хӏыргвалашвахпӏ, хӏымачвчкӏвынква хӏшврыпхьадза зымгӏвадзугьи хӏацыта. Закӏы, гӏвба, хпа, пщба, хвба. Швызгъадахатӏ. Аида, бгӏагылта йбгӏапхьадзаз бымачвчкӏвынква. Закӏы, гӏвба, хпа, пщба, хвба. Бызгъадахатӏ, тамам. Али, закӏы, гӏвба, хпа, пщба, хвба. Уызгъадахатӏ. Асабигӏазарта йгӏайуа ахвыцква рныбыжьла ага йшӏасызтынгьи йырбитӏ йгӏакӏвзыршауа гьагьара рыцӏа йшгвлахӏарахаз, йшпшдзахаз. Ауат азгӏашыкъра рылата апхьарагьи ахъвмарраквагьи йрылалитӏ. Сара ари садик йсгвапхитӏ. Йтыпӏ, йлашарапӏ. Ачӏвыйа йшвчпаквауа араъа? Хъвмарратӏ. Швызлахъвмарквауа ачӏвыйа? Мячик, игрушкагьи хъвмарратӏ. Сара ари садик йсгвапхитӏ. Ачӏвыйа рыцӏа йугвапхауа араъа? Астолква, алымдзаква, хъвмаррдзакӏ гӏахӏхвитӏ. Уахьчӏва ачӏвыйа швызхъвмарыз? Математика. Ачӏвыйа йшвдырдырыз математикала? Асамолетикква рисовать хӏчпун, буква йхӏчпун. Ари садик аперчаткаква оранжевым цветом рисовать хӏчпатӏ. Асабигӏазарта шӏыц анхара ъаджвыквнацӏаз зымгӏва рыхъазлагьи йгвыргъьахъвпӏ. Акъральыгӏва программа «Адырраква ртшауацӏыхра» йалашваз Псыжв кыт йапхъахауа гимназия рчӏаджьра нхараква август ацӏыхъва йджвыквырцӏатӏ. Ауи азаман йгӏашӏарышвта араъа уыста йдырхъйахьаз гьмачӏым. Ахъышвква ладыргылуаш айхала йдырбагъьатӏ, йларцӏатӏ, апещква руацӏаква гӏарщыхтӏ. Ужвы ауыхвара акваквцӏара йыздырхӏазыруа йалагатӏ. Ауыхвара нхараква пыразта йакӏвшузтын, йгӏаталуаш апхьара сквш шӏыц асабиква йлашару, йшӏыцу, ауыжвгӏанчӏви амальква ъарызгӏарысабапуаш апхьарта йзынашылхуаштӏ. Псыжв кыт апны амузыка апхьарта ъаныргӏалыз атдзанырхта шӏыц дыргылуаштӏ. Ауыхвара нхараква джьгарта йакӏвшитӏ. Сквшышвкӏ аразныбжьыз атдзы атарала ауыжвгӏанчӏви тахъыраква йрыквыргӏапсу апхьарта ъарыухауа пычвгыларта зму йатахъдзу ауысква йрыуапӏ. Йцӏыхъвахауа сквшква акыт абзазара агъьызчӏвуаш афедерал программаква щарда щаквдыргылитӏ йгьи абзазара йаларжьитӏ. Ауаъа йаланакӏитӏ Йынджьыгь-Чкӏвын кыт апны йруыхваз атшпщарта тыпгьи. Атшпщарта акыт йтарчпагӏвацата акӏвын асабиква гӏайуа йалагатӏ, ауат араъа йхъвмаритӏ, йхвиту ргӏамта ргитӏ, аспортла атшыбжьараква акӏвдыршитӏ. Анхарта йгӏахъынхӏвыхуа ахӏбачва рыхъазлагьи тшпщарта бзита йалитӏ. Атыжв-лыгажвквагьи араъа ахӏауа цкьала йпсыпынкъвгарныс йайчважварныс рылшитӏ. Ауи йгӏалцӏла зныбжьла йапшым абзазагӏвчва рыхъазла ари атшпщарта тып йатахъдзата, йгӏадзата йрызырчпатӏ. Йзапш заманызлакӏгьи ауагӏа мачӏ кӏытхуа аквырцӏауата акӏвын йшаъаз. Ауи амагӏны йанакӏвызлакӏгьи йдууын, йыззынхауагьи закӏыпӏ: ауагӏа ркърара рыбагъьара, ргвыпшкари ррыцхӏащари йаланархӏара, рджьауапкӏра арыбагъьара. Йаргьи ауи акӏвзапӏ Къвайдан кыт абзазагӏвчва руыс хъадаква йрылапхьадзата йызщаквдыргыл амачӏ кӏыт арчӏаджьра. Сквш щарда арчӏаджьра йазыбжаз атдзы ауацӏаква рпны нхараква джвыквылтӏ, ауаса йанаъазара абзазагӏвчва рнамаз йгӏадыршӏыцхыз амачӏ кӏыт апны йырчпаларныс рылшуштӏ. Абаза районла йыншауа апсахра пшдзаква йрыуапӏ Бибаркт апны мачӏ-кӏыт шӏыц ауыхвара йалагаз. Йтагылу амачӏ-кӏыт асквш 1445-хауа агӏан акӏвпӏ йантарчпа. Уахьчӏвала амачӏ-кӏыт шӏыц ауыхварала анхараква ацӏыхъвадза йнадырдзарныс рылызмыршауа абаргвыраква рпахь йгӏагылитӏ. Ауаса йаъазтынгьи, йшырхӏвауа апшта, хъа зму цӏхъвагьи амапӏ. Йазхъахӏцӏитӏ акыт абзазагӏвчва йацӏагылырквын зымгӏва шырзырхъйуш. Гвымлокт алагъьла йаныргӏалу амачӏ-кӏыт акыт абзазагӏвчва ргӏаджвыквцӏарала арчӏаджьра нхараква акӏвдыршитӏ, аквырпсахтӏ, ахъыжвква ашвква гӏадыршӏыцтӏ, намаз ъарчпауа апещ рыцӏа йдырдутӏ. Ари ауыс заджвгьи хъара дгьачвымгылтӏ, дасу йлъакьуала дацхърагӏатӏ. Сынчӏва Гвым кыт ачымазагӏвтара ацхърагӏара йазыбжахаз абзазагӏвчва арайон йызларгуш амашина гӏарырттӏ. Ацхърагӏага ласы йаквыргӏапсуа амашина гьшӏыцдзам, цысквша руацӏала къалапны йынхахьатӏ. Ауаса йаъазтынгьи ачымазагӏвтара атахъыраква архъйуштӏ. Амедицина нхагӏвчвагьи абзазагӏвчвагьи швабыж йайгвыргъьитӏ. Йгьцӏакӏырам хӏабаза кытква рпны щарда зджьара амгӏваква раъаща шбзийым. Ауаса кыт йапхьадза мачӏ-мачӏ ари ауыс шагъьырчӏвуаш ацӏыхъва йтагылапӏ. Щарда мцӏуата Псыжв кыт апны Джандубаева зхьзу аурам апны арчӏаджьра нхараква джвыквырцӏатӏ. 250 метра кӏврата йазму амгӏва адзы злацуш гьацта йырчпитӏ. Тӏакӏв пасата Хъвыжвчкӏвын йгӏашӏарышвта Къазма йазцауа амгӏва дырчӏаджьтӏ. Ауаса акъазмаква ужвыгьи йазпшитӏ апщкыткӏ йрылсуа амгӏваквагьи гӏадыршӏыцхуашта. Йтыцӏуа сквш 2021 ага ймайрамкӏва йгӏацӏцӏызтынгьи абазаква хӏкультура тшауацӏнарыхра йцхърагӏаз агӏаншара щардала йырчвын. Ауаъа йаланакӏитӏ хӏцри бызшва агӏахчари, хӏтурых абайара атшауацӏнарыхра, хӏуагӏахъа рыцзакӏра арыбагъьара йырзынарху ауысква. Йгӏадгара дута йнагӏдасуа асквш апны йхӏпхьадзитӏ абазаква хӏтурых апны йапхъахауата йхъырхыз ахудожественный фильм «Ахгӏвайщчва» агӏарбара. Афильм ахъыхра асквш 2011 йалагатӏ. Йапхъахауа абаза бызшвала хӏуагӏахъа рцӏаскви рхабзакви йгӏарыквчважвуш ахудожественный фильм ахъыхра Черкесск къала апны йгӏаныршу «Алашара» жвлара адкӏылара ахъада Маква Мурати аоператор, арежиссер Апса Аслани йырмурадхатӏ. Ауыс архъйара баргвыра щарда апщылан, ауаса ачкӏвынчва щтахьла йгӏатымхъауата рквтара архъйара багъьата йазхъарцӏауа хвысквша руацӏала афильм йахъырхуан. Йаргьи рчхӏари ргӏапсаракви ахъазгӏваца йгьйымдзтӏ. Йагӏвсыз ахваша Черкесск къала «Чарли» кинотеатр апны ахгӏвайщчва йгӏарыквчважвауа афильм йхъгӏваз агӏарбара акӏвшатӏ. Акӏважва. Дйапшхама ари ахӏ? Йакӏвымкӏва думдыруата, дйапшдзапӏ. Ашвокь, шваб рыцӏа бзи дызбауа йчӏвыпӏ, ауи акӏвма йшу? Ужвы сара агӏвыджь швыуа рыцӏа йпчарахӏу дыздырра стахъыпӏ. Ари ашвокь нашвахвта анышв сурат швайхс. Ахӏба, ухыс. Йауаштӏ, пчарахӏта ухыситӏ, йгвы уаквшватӏ. Бзита ухыситӏ, упчарахӏпӏ. Йгӏвычах ари. Йахьчӏва йшыжвдыруа апшта премьера хӏымапӏ афильм. Аллахӏ йбзирала хвысквша цӏитӏ хӏалагазщтара, йахьчӏва хӏалгатӏ, йахьчӏва премьера хӏрымапӏта. Гвбзираква ауи акӏвпӏ чкӏвынргӏа йызпшуаш, йызбуш йара афильм. Йапшыта рцӏасква, рхабзаква, Апхъанчӏвы рабачва дучваква йшбзазуз апшта, ауи гӏаквырхта, йахьчӏва даргьи йаквырпста ауаса йшбзазуш апш, ауи хӏгвыгъитӏ. Йара афильм уапшырквын абзира, ацӏасква, акультура, йара абазаква апхъа йшбзазуз апшта, урышвла йухӏвузтын, ротношенияква йшагвынгӏваз, йшайчважваз, йшайаднакӏылта араса кьангьашра шрымаз, ауи йаквчважвитӏ. Сысквша цӏыдтӏ асценарий шсалагаз. Асценарий, ну, са садынхалтӏ, щарда садынхалтӏ, йачӏи йадынхалуаш наъам, уара зымгӏва учпара атахъыпӏ. Ауаса акино гьахъырхуам. Араса йгӏалахвырквын щта адуней, ауаса гьахъырхуам акино. Хӏара йгьхӏымамызтӏ йгӏалхӏхуаш кӏара. Ауи хӏатырла асценарийгьи, арежиссурагьи, амонтажгьи, ацветокоррекциягьи, акомпьютерная графикагьи рхъагьи зымгӏва гӏалхта, ну, са садынхалра атахъхан. Ауаса йзапӏцӏхуазгьи сара йсчпара атахъын ауи зымгӏва. Ауи ауагӏа щарда рчпитӏ ауи йанучпауа. Ну, ухъазы йанучпауа ауи тшапцӏнарххвитӏ. Ауи ныжьхта ахча уысгьи ухъаштылра гьатахъым. Ауи ансчпуз стгӏачва сырчара атахъыпӏ. Ауи хӏатырла датша проект гӏасахвра атахъын, ауи ацчпара тӏакӏв мачӏкӏ ахча гӏанухитӏ усабиква йырфуш рыхъазла, и опять афильм уадынхалуа ауаса уацрахӏвапӏ. Ауи зымгӏва узкӏваз ауыс бзи убара атахъыпӏ. Бзи збунта, ауи са йстахъынта, ауи са сгвыла щарда цӏита ауи апны сазцунта, ауи саман, ауи сакӏван, ауи къару гӏаснатуан. Абазаква йгьи Къарча-Черкес Республика атурых апны йапхъахауата хӏбызшвала йахъырхыз ахудожественный фильм ари атшын йгӏадгылыз ауагӏа шабгу йапшым алахӏвара бзиква рызгӏаннажьтӏ. Афильм ахъыхра мурад гӏазыршӏыхыз, ауи шадынхалуаз, йъахъырхуаз, йапшым атурасквала йгӏахъвмаруашыз аактерква шгӏалырхуаз, датшагьи щарда йгӏайуа асквш шӏыц хӏнатраква рпны рахӏа йауацӏыхта швабахӏырдырхуаштӏ. Ари агӏаншара бзи ахъазымкӏва асквш 2021 апны ужвыгьи хӏхъазыла духушта йаъаз уысквакӏ хӏырзгӏахъынхӏвхпӏ. Асквш ахъа апны Ставрополь край йбзазауа абазаква руагӏахъа культура автономия «Абаза» йхъырхыз «Абазины Ставрополья» зхьзу афильм апрезентация акӏвшатӏ. Афильм йалаз фырипхьадза йуагӏахъа цӏасква рхчара дшазгылу абгата уабанардыритӏ. Ставрополь край абазаква йырзынарху йапхъахауа афильм архив швъаквала йрыбагъьу, абазаква ртурыхгьи акрай ауыжвгӏанчӏви бзазара апны акультура, экономика, наука апны абазаква ралацӏари йгӏаквчважвауа афильм Ставрополь край ауагӏахъа уысквали казачествали акомитет ацхърагӏарала йахъырхтӏ. Адуней йгӏаквылтӏ йапхъахауа абаза бызшвала йбыжьгауа аудиокнига. Хӏуагӏахъа йрылахьхаз, абазаква хӏтурых апны гыларта ду зкӏыз хӏыгӏвгӏвы, хӏуысагӏв Бергьль Тхӏайцӏыхв Бемырза йроман «Нышвнапӏыкӏ» йбыжьгауата йылчпара лмурадхатӏ Москва къала йбзазауа хӏхьаквлагӏв Кӏарма Марьяна. Ари амурад гӏазыршӏыхазгьи абазаква йхӏыуата, Трыквшта йгьи архьарат акъральква йбзазауа хӏайщчваква хӏхӏарыфквала йъазампхьауа, ауаса йбергьльу ароман гӏазквчважвауа хӏыбызшвала йрылархӏварныс акӏвын. Марьяна лгвыгъараквала аршӏыйара йапщылу ауагӏа тшрыцагӏвылшатӏ, щарда йнамихуата ауыс дырхъйатӏ. Аудиокнига агӏаныршара йадынхалтӏ аактер, асуратчпагӏв ъаза Быджь Амир йгьи ашвахӏвагӏв, Къарча-Черкесла гӏатгара зму артист, азвукорежиссер Хӏашвцӏа Аслан. Йгьмачӏмызтӏ сынчӏва книга шӏыцта йгӏацӏцӏызгьи. Ауат рсатыр йалапхьадзапӏ зымгӏва йрапхъата Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму ауысагӏв Щыбзыхъва Лариса дыздынхалта, амеценат, «Алашара» жвлара адкӏылара апредседатель Эгьзакь Муса йцхърагӏарала йгӏацӏылщтыз азцкӏра «Святая суть абазара». Агӏвычӏвгӏвыс адуней дангӏаквылра азаман йгӏашӏарышвта йбзазара аурала хӏаль хъадата йылазлара атахъу, йгӏадзынгылуа асаби швипхи йыквызлара ахӏатырла атгӏачва ауацӏа йшйыдынхалра атахъу, абазара магӏныта йамуи йгӏацӏанакӏуи арат зымгӏва гӏащтӏылхитӏ лкнига апны Щыбзыхъва Лариса. «Сара сымгӏва» хӏва йызхьзу Быджь Амир йгӏвыраква зыншвалаз акнигагьи апхьагӏвчва швабыж йыргвапхатӏ. Агӏвыраква Амир йыла йыцӏсыз йапшым агӏаншараква, атурых джьащахъваква йгӏарыквчважвитӏ. Ари йахъазымкӏва акнига йбзазара йгӏалху апьеса тшытквагьи аншвалтӏ. Асквш ацӏыхъва Ставрополь край абазаква руагӏахъа культура автономия «Абаза» йахъыцӏуа 20 сквша йадахӏвуата йбзу ажурнал «Абаза» гӏацӏырщттӏ. Ари ажурналгьи ахъаз печать гӏацӏщтрам. Хӏазщцахьаз агӏвыракви акарткви ракӏвымкӏва аинтернет амальква гӏарысабапхауа а-QR-кодквагьи аныпӏ. Дзачӏвызлакӏгьи йтелефон апны камера гӏахъитӏыта акод йазигарквын авидеосюжетква, ауарадква, ауысаква бжьгуштӏ. Агӏацӏщтра анапаква рпны Ставрополь крайла абазаква равтономия 10 сквша руацӏала рбзазара атурыхква азкӏкӏыпӏ. Адуней йгӏаквылтӏ Россия ауагӏахъаква ружванчӏви литература зхьзу антология йпщбахауа атом. Бызшва 40-ла йгӏвыта йатаркӏыз пьеса 70 зыншалыз акнига йрылан Къарча-Черкес ауагӏахъаква абаза, къарча, нагӏвай, черкес бызшваквала йыргӏвыта йатаркӏхызгьи. Акнига абазаква рлитературала йгӏалагитӏ. Араъа йгӏарбапӏ Дагвжвай Мухӏадин йпьеса «Ачарх ангӏауысра», Щабзыхва Лариса лпьеса «Гващагъагъ». Антология ацӏыхъва Россия атеатрква рсценаква рпны йгӏарбахаз ауагӏахъа пьесаква рыргылчӏвква йгӏалху акартквала йадгалу афотоальбом аныргӏалтӏ. Йнагӏдасу асквш апны йджьащахъву ргылчӏв шӏыцквала хӏдыргвыргъьатӏ Акъральыгӏва абаза драматеатр анхагӏвчва. Ауат йыздынхалта апшыгӏвчва здырпшыз ргылчӏвква йрыуан Лакербай Михаил йгӏвыз ановелла «Асас» йгьи айъазагӏвчва рымш йадихӏвуата йадыргалыз аргылчӏв. Ари аргылчӏв Джьгвыт Анкъали йхабаргӏвыра «Ламбагвыр» ащтала Чыквту Микаэль йгӏвыз апьеса «Апсадгьыл анбылуа» йгӏалху пхӏвыспакӏи адунейи зымгӏви атшчӏвара абаза кыткӏ апны йыншуз агӏаншараква йгӏаквчважвитӏ. Апьеса уацӏала айсра агӏамта ауагӏа раъащи рхӏалькви йбергьыльхитӏ. Згвы чвгьарату, кърар змам агӏвычӏвгӏвысква аполицайква рылалитӏта апартизанква рхабар здыруа, ауат къазчӏвахуа ркытлагӏвчва джьабагӏа рддырбитӏ. Хъацӏара ду гӏадырбауата, ауагӏа йырдмырдыруата ачымазагӏвтара анхагӏвчва йхвхаз айсыгӏвчва йрайъазитӏ, апартизанква йрыцхърагӏитӏ. Аргылчӏв апшыгӏвчва швабыж йыргвапхатӏ. Хӏреспублика апны культурала аминистр Агрба Зураб ймурадла Москва къала йауата аопера уарадхӏвагӏвчва злаз амастер-класс акӏвдыршатӏ. Зпхьадзара 32-гӏвы йайхӏаз арыпхьагӏвчва аоперала рдырра цӏолаквала йапшым апхьара сахӏатква рпны апхьагӏвчва тшрыцагӏвыршун. Атшыбжьараква арыпхьагӏвчвагьи апхьагӏвчвагьи злаз аконцертла йалдыргатӏ. Хӏуагӏахъа йрысабапхуш айззарата йнагӏдасу асквш апны йадыргалызгьи гьмачӏмызтӏ. Ауат йрылапхьадзан апхын «Алашара» жвлара адкӏылара апхӏвысква рсовет абзыльхвагӏвква йрысабапхуш айззара адгалра. Абаза тгӏачва руацӏа йынкъвыргауа ацӏасква хвыта йаму зхьыз аконференция «Абаза тгӏачва ацӏасква» проект апкъ йтата ашӏаква руысквала федерация ауагӏахъа жвлара адкӏылара рцхърагӏарала йакӏвшатӏ. Айззара йгӏалалтӏ акытква рпны йгӏаныршу апхӏвысква радкӏылара агӏащтийыгӏвчва, акультура нхагӏвчва, унагӏва йнамшылс ахӏвсса шӏаква, аконференция зымаджьащахъвахаз ауагӏа. Айззара йгӏалалыз йшгӏалыркӏгӏазла, апхъахьыла руысква йрыхъвуш шӏыцра щарда радзатӏ. Цӏаста йалхьаз Тобыль Тольстан йапхьараква рхъвыхра конференциягьи акӏвыршара рылшатӏ. Апандемия агӏвычӏвгӏвара йырзыгӏаннаршаз абаргвыраква рыхъазла цӏыпх ари айззара ахъгара атахъхатӏ, ауаса йнагӏдасу асквш апны ахъыхчара амальква шабгу гӏадрысабапын йадыргалтӏ. Анисисквшагьи йапшта Тобыль Тольстан йапхьараква гӏвхъвыкӏта йшан. Амш йапхъахауа ахъвы абызшвадырыгӏвчви апхьахьакви рдокладква йгӏарыпхьатӏ, йыгӏвбахауа ахъвы Албыргӏан кыт апны асекцияква рынхара акӏвдыршатӏ. Йтыцӏуа асквш апны йыншаз ауыс бзиква йрыуан сквш 125 зхъыцӏыз магӏын ду зму алингвист, этнограф, акавказовед, ашӏалахӏвараква йрыдынхалуаз аисторик, ащхъабзазагӏвчва рыбызшвакви ркультуракви рырдырра цӏолата йалаз ачӏвагӏагӏв ду апрофессор Генко Анатолий Нестор йпа йзынархата Къарча-Черкес Республика апны йакӏвдыршаз архъвыхра конференция ачвахъабага син гӏахътӏри. Абазаква хӏтурых йахъвыкӏхазарата агӏаншараква рырхъйара ймурадхатӏ «Алашара» жвлара адкӏылара апредседатель Эгьзакь Муса. Руарад шӏыцквала ари асквш хӏдыргвыргъьатӏ абаза композитор бергьльы Чыквтӏу Владимир дзунашвачпагӏву агвып «Абазгьква». Чыквтӏу Владимир йгӏанйыршаз ашваква ауагӏа йатаркӏвах ргвква ахвгӏатӏ. Ужвы хӏреклама швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ, ауи амщтахь ахабарква нахӏырдзахуаштӏ. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одежда, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Действуют новогодние скидки: при покупке до 100 тысяч рублей 10%, более 100 тысяч 15. Наличный и безналичный расчёты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Мы всегда ищем настоящее. То, что делает нас собой и позволяет быть такими, как мы есть. То, из чего состоит наша жизнь и что придаёт ей ценность. Наше будущее — это ведь тоже настоящее. Только оно придаёт жизни глубину, цвет и вкус. И поэтому так важно уметь находить и ценить своё настоящее. Йагӏвсыз асквш спортлагьи абазаква хӏгӏатгараква бажвын. Наро-Фоминск къала апны Россия ауацӏала хвитабакӏрала йакӏвшаз анкъвакъвра апны Ныр Исмагӏиль йхпахауа агыларта гӏатигатӏ. Хӏычкӏвынчвагьи 25 кӏьылкӏ зчакьуаз руацӏала дабакӏуан. Ауи апхъала йгӏайквшваз аудын йгӏалцӏла гӏвысквша дгьабамкӏытӏ, ауаса йшаъазгьи аджьаз медаль гӏатагырныс йылшатӏ. Адыгея Республика апны Россия ауацӏала йызнымкӏва апхъагылараква гӏатызгахьаз Псыжвкыт абзазагӏв Хвби Вадим йтшы Сабур 1000 йнадзуз адистанция апны зымгӏва йгӏарапхъаныстӏ. Атшы збжьауа Кӏьашвауа Ращид йакӏвпӏ. Йара атшыгӏвраква гӏауахвуазтын йтыцӏуа асквш июнь мыз агӏан абаза кыт Апсуа апны зынгьи зджьарагьи йапшымкӏва тшыргӏвырта шӏыц агӏахътӏра йадахӏвата тшыла апхъанысраква рчпатӏ. Атшыгӏвраква йрылан Къарча-Черкес арайонкви акъалакви рбзазагӏвчва, Абхазия, Краснодар, Ставрополь крайква, Ростов область, Адыгея ргӏащтийгӏвчва, датшагьи. Дара атшыгӏвраква ракӏвымкӏва араъа аршӏыйагӏвчва ауарадхӏварали агӏахӏврали апшыгӏвчва дыргвыргъьун, асабиква йгӏахъвмаруаш атыпква нхун. Йара ауи йапшдзата асквш ацӏыхъва Апсуа кыт апны йатакӏвдыршахтӏ атшыгӏвраква. Къвбина кыт абзазагӏв махъвшӏа абакӏрала хӏспортсмен Кьанджа Альберт дгьызным Россия ауацӏала зымгӏва дшрагъьу адзгӏарцӏабыргыз. Сынчӏва Орёл къала йакӏвшаз анкъвакъвра ду апынгьи апхъагылара гӏатигатӏ. Румыния апны Европали адунейли йакӏвшаз анкъвакъвраква рпынгьи дапхъагылагӏвхатӏ. 2021-хауа асквш аурала сквшгӏадзапхьадза йапшта хӏабаза спортсменква хӏдыргвыргъьун. Ауи апшта абжьагӏвчва Хӏачвыкъва Азамат, Мудар Мухӏамад йгьи Хӏаншокъва Шамель рспортсменква Россия йгьи Абхазия ауацӏала йакӏвшуз анкъвакъвраква зымгӏва рпны апхъагылараква рымамкӏва йгьгӏахънымхӏвыхуазтӏ. Ауи йгӏалцӏла Къарча-Черкес Республика йауа хӏбоксерква хӏкъраль ауацӏа рыцӏа абзидздзаква йрылапхьадзахитӏ. Дгӏалымкӏгӏакӏва йгьамуашзапӏ Цамба Эдгардгьи. Ауи йтыцӏуа асквш Россия ауацӏала Серпухов апны йакӏвшаз боксла анкъвакъвраква рпынгьи дапхъагылагӏвхатӏ. Краснодар апны йакӏвшаз джиу-джитсула анкъвакъвраква рпны хӏабаза чкӏвын Кьычмахва Тимур йгӏвбахауи йхпахауи агылартаква гӏатигатӏ. Йара араъа хӏхаквлагӏв Хъагӏват Мурат пщмедалькӏ гӏатигатӏ: хьапщ медалькӏ, рызна медалькӏ йгьи гӏвджьаз медалькӏ. Ари анкъвакъвраква рымщтахь Мурат грэпплинг спорт квпшырала Москва апны Россия ауацӏала йакӏвшаз анкъвакъвра апны ахьапщ медаль атагӏатигахтӏ. Ноябрь 5 йгӏашӏарышвта абыжьбадза Венгрия аквта Будапешт къала ашӏаква руацӏала йакӏвшаз дзюдола анкъвакъвраква рпны Кӏарма Малик дызцабакӏыз заджвгьи йапхъа дгьимыргылтӏ. Кьыл 60 рпны ахьапщ медаль гӏатигатӏ, Европа ауацӏала зымгӏва драгъьхатӏ. Цӏыпх Абаза район йаланакӏуа Йынджьыгьчкӏвын кыт апны «Алашара» жвлара адкӏылара ргӏаджвыквцӏарала хӏспортсмен бергьльы Бала Арсен йхъмаштылра йазынарху йапхъахауата сагӏындакъ хысрала анкъвакъвраква акӏвшатӏ. Сынчӏва ауи агӏаджвыквцӏара бзи надырдзауата абаза кытква рпны ари анкъвакъвра йатакӏвдыршахтӏ. Араъа йалу ачкӏвынчва рызджьакӏ ргӏарбараква ауи арала йбзипӏта Кавказские игры хӏва йакӏвшауа ахъвмарраква рпны Къарча-Черкес Республика йалакӏу агвып йалата рылшараква гӏадырбитӏ. Челябинск къала Россия ауацӏала йакӏвшаз йласу атлетикала анкъвакъвраква рпны хӏхьаквлагӏв Ламхъва Арсен бзита тшгӏайырбатӏ. Ауи 400 метракӏ йнадзауа атшчӏвара прагыла зму агӏагӏвра апны йгӏвбахауа гыларта гӏатигатӏ. Ауи амщтахь Москва къала апны йакӏвшаз аспорт айачӏваква хӏва йызхьзу Россия ауацӏала йакӏвшаз апхъагылараква рпны йгӏвбахауа гыларта йкӏытӏ. Сынчӏва самболагьи хӏспортсменква ргӏатгараква бзийын. Декабрь аквтаква рапшта Гвагв Анзор Европа ауацӏала йгӏванхауата дачемпионхатӏ. Татарстан йакӏвшаз адунейла ауагӏахъаква ртурнир апны Гӏвыкӏьа Рамед йара йхӏахьара апны зымгӏва драпхъахатӏ. Датшагьи хӏспортсмен Кӏвагвыз Альберт Баку йгьи Къатар апны йакӏвшаз адунейла анкъвакъвраква рпны йхпахауа гылартаква гӏатигатӏ. Ауи акӏвпӏ йангӏадасуа асквш хабарта йхӏызгӏанагыз. Сара Джьбакь Анжела бзила швасхӏвитӏ, йъаталуа асквш шӏыцла снашвайхӏвахӏвитӏ, швунагӏваква хабар бзиква зынгьи йагымхаргӏатӏ. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара 1 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх градускӏла. Апшаласара секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 9 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх градускӏла йбгъалуаштӏ. Апшаласара секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 1 градускӏла бжакӏла йхъалуаштӏ, ацӏх градускӏла. Апшаласара секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Асквш шӏыц бзирала снашвайхӏвахӏвитӏ. Лахӏара щарда талдзгӏара мачӏта, йалахӏ, дасу йунагӏвагьи хайыр гӏвнайжьтӏ. Сквш агӏвырльыта зымгӏвагьи Аллахӏ йхӏзичпатӏ. Асы йаситӏ, асы йаситӏ, бабажва башта йагатӏ. Асы йаситӏ, асы йаситӏ, дуней зымгӏва асы квнагӏвитӏ. Ахьта дада, ахьта дада, хӏа дхӏызгӏайтӏ. Ахьта дада йсылаква арахь хӏызгӏайгитӏ. Абазаква, сквшыкӏ снашвайхӏвахӏвитӏ. Йгӏаталуа сквш шӏыцла зымгӏвадзугьи хӏуагӏа, ари хӏреспублика йту зымгӏва сшвайхӏвахӏвитӏ, йалахӏ, уара згӏвадара багъьа швымата, швынцӏра уырата, швынасып щардата, адуней мамырта, йтынчта. Зымгӏвадзугьи абар швабыж щарда хӏагхауа хӏцан, ауат зымгӏва йалахӏ, уара тшгӏащтӏырххта бзита, зымгӏвадзугьи хӏалынхахуа апхъа апшта, ауи апшта бзита хӏынхауата йстахъыпӏ. Хӏуагӏа зымгӏва тшгӏащтӏырхта ари акультурала зымгӏвалагьи ашваква ргӏвуа, йгӏахӏвуа, йсыздырума, къвабыз йасуа, хӏнотаква йырхьпшуа, зымгӏвадзугьи йалахӏ, уара зымгӏва хӏазырта йхӏзычпауата акъару йалахӏ, уара йгӏашвыта. Йтлапӏу абаза уагӏахъа асквш шӏыц йгӏаталуала снашвайхӏвахӏвра стахъыпӏ. Зымгӏвагьи швызгӏвадата, швгвтараква швырзынадзауа, швунагӏваквала швтынчта, хайыр щарда ъанажвдасуа сквшыта йшвызгӏаталыргӏатӏ. Ари йангӏадасуа асквш алачпазтынгьи, азгӏва хӏщапӏы амрыпӏатӏауазтынгьи, уыс бзи щардата хӏызквчважвуш хӏымапӏ. Кыти-кыти йхӏахвырпхьадзагьи йхӏхӏвуш, йгӏалхӏкӏгӏуш, хӏзигвыргъьуш хӏымапӏ. Хӏызпылуа асквш апны Къарча-Черкес автоном область агӏаншищтара асквшы швхӏырлъапӏушта, агвыргъьахъвквагьи анйараквагьи агӏгвалашвахрагьи рахӏагьи щардазлуштӏ. Хӏара ари Абазашта газет апны акытква йрзынахӏырхауа, акыт атурых йрзынахӏырхауа агӏацӏщтраква ауи асквш йазынахӏырхатӏ, ауи юбилей йазынахӏырхатӏ. Хӏызквчважвуш абаза ахӏба пшдза хӏымапӏ, йгӏахӏгвалашвахуаш щардагӏвыпӏ, йаъахым рахра тынчхаргӏатӏ. Ахӏбата ужвы хӏапхъа йгылу рызгӏвадара багъьазтӏ, йгӏадзынгылуа чкӏвыныргӏа ауат йырхъапшылуата, швапхата йырзалуата, даргьи агӏатгараква йырзынадзаргӏатӏ. Анадылраква щардазтӏ, абаза унагӏва йпхьадза ахӏвахӏвраква щта гвыргъьахъвква йрыгымхаргӏатӏ.